وإلى حضرة النبي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Itu baca doa yang pertama. Ini doa yang biasa diamalkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, menantu baginda Nabi SAW, di malam 1 Rajab. Kita baca sama-sama. Allahumma salli ala Muhammadin wa alih masabihil hikmah wa mawalin ni'amah wa ma'adinil ismah wa'asimni bihim min kulli su' wa la ta'khudhni ala ghirrah wa la ala ghaflah wa la taj'al awaqib amri hasratan wa nadama warda anni fa inna maghfirataka lidh-dhalimin wa ana minaz zalimin. Allahumma ghafir li ma la yadurruk wa a'tini ma la yanfa'uk fa innaka al-wasi'atu rahmatuh al-badi'atu hikmatuh fa'atini as-sa'ata wad-da'ah wal-amna was-sihhah والشكر والمعافاة والتقوى وأفرغ الصبر والصدق علي وعلى أوليائك وأعطني اليسر ولا تجعل معه العسر وعمم بذلك أهلي وولدي وإخواني فيك ومن ولدني من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Terus kita baca Sayyidul Istighfar. Kita baca 3 kali. 3 kali baik. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت
أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Habis ini baca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Kita baca dalam bilangan 70 kali. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. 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 Rabbighfirli warhamni wa tub alayya.
رب اغفر لي وارحمني وتب علي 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 رب اغفر لي وارحمني وتب علي. Berikutnya kita baca doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Kita baca 10 kali ya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Nabi lihat yang nomor 6 ya, baca tasbih, baca subhanallahil hayyil qayyum, subhanallahil hayyil qayyum 100 kali. Ini terakhir, zikir terakhir. Subhanallahil hayyil qayyum, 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 subhanallahil hayyil qayyum,
Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum, Subhanallahil hayyil qayyum. Alhamdulillahirabbil alamin. Sudah kita berzikir selesai. Berikutnya nanti sebelum kita tutup dengan doa, kita akan sedikit menguraikan Bapak Ibu tentang keistimewaan bulan Rajab, wabil khusus keistimewaan malam 1 Rajab. Ya. Jadi alhamdulillah terkabul doa kita galo-galo. Tahun kemarin kita berdoa Bapak Ibu. Berdoa, ya Allah, mintalah tahun depan bertemu pula dengan bulan Rajab. Tahun depan bertemu pula dengan bulan suci Ramadan. Naiklah bertemu dah dengan bulan Rajab. Lah bertemu. Nah tinggal kita minta kepada Allah nak bertemu bulan Rajab, sudah ikut nak bulan Sya'ban, nak bertemu dengan bulan Ramadan pula. Bahkan bukan cuma Ramadan di tahun ini, tahun depan ya Allah nak bertemu pula. Tahun depannya nak bertemu pula, insya-Allah panjang umur kalau-kalau. Nikmat ini dari Allah Subhanahu wa taala. Bulan Rajab Bapak Ibu. Keistimewaan bulan Rajab satu, dia merupakan bagian dari bulan-bulan haram. Bulannya Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan oleh Allah taala di dalam Al-Qur'anul Karim surah At-Taubah ayat ke-36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna iddatasy syuhuri 'indallah 12 syahra. Inna sesungguhnya iddatasy syuhur, bilangan bulan 'indallah di sisi Allah 12 syahra. 12 bulan indallah.
Perhatikan Bapak Ibu, di situ Allah menyebut indallah. Sesungguhnya bilangan bulan yang ada di sisi Allah. Bahasa lain yang ada di sisi Allah yang diaci oleh Allah. Itsna asyara syahran, 12 bulan. 12 bulan itu yang tak lain dan tak bukan bulan-bulan dalam penanggalan Hijriah yang kita kenal. Muharram, Rajab, 12 bulan. Indallah di sisi Allah. Artinya yang diaci oleh Allah bulan yang itu. Makna indallah itu. Bulan yang lain tak diacinya oleh Allah. Malam keni barangkali sebagian orang menganggap penting. Oh, tahun baru malam keni. Di sisi Allah tak penting. Sama sekali tak penting. Inna iddatasy syuhur indallah. Yang diakui di sisi Allah, yang diaci oleh Allah itu itsna asyara syahran. 12 bulan ini. 12 bulan yang ada dalam penanggalan Hijriah. Kalimat indallah ini Bapak Ibu juga Allah pakai dalam ayat yang lain. Galak kita jadikan wirid setiap selesai salat. Inna dina indallahi al-Islam. Inna dina indallahi al-Islam. Ada indallah juga. Sesungguhnya agama indallah di sisi Allah Islam. Maksudnya sebanyak agama yang ada di dunia ini yang diaci oleh Allah, yang diakui oleh Allah, yang diridhai oleh Allah, ya cuma Islam. Nah sama macam bulan tadi. Maka tak pula nak dibesak-besakkan gini. Biasa baik. Biasa baik. Alhamdulillah malam kini kita bertemu Rajab, salah satu dari bulannya Allah. Dan Allah lanjutkan dalam ayat yang tadi, di penghujung ayat tadi, minha arba'atun hurum. Dan dari 12 bulan itu di antaranya arba'atun hurum. Ada 4 bulan haram. 4 bulan haram. Coba 4 bulan haram yang apa be? 1 Bing. 1 Rajab. Kemudian Muharram. Berikutnya Dzulqa'dah. Yang terakhir Dzulhijjah. Itulah bulan haram. Makanya salasa mutawalian. 3 paraan. Yang paraan itu yang apa? Muharram, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Paraan. Beriringan. Dan sekok terpisah. Yang terpisah yang apa? Rajab. Maka disebut juga Rajabul Fard. Rajab yang seorang. Maksudnya seorang itu Bapak Ibu terpisah dari 3 bulan haram lainnya. Disebut juga bulan Rajab ini Bapak Ibu Rajabul Asam. Rajab yang peka. Peka. Ada orang nama Asom. Asom itu peka artinya. Asom. Dalam Al-Quran ada kalimat summun, bukmun, umyun. Summun, tuli. Asom. Asom itu peka. Kenapa bulan Rajab ini disebut bulan tuli, bulan peka? Karena zaman dulu Bapak Ibu diharamkan pada bulan ini terjadi pertumpahan darah. Tak jadi perang, tak jadi bobala. Jadi suara denting pedang tuh tak terdengar. Suara orang ribut tuh tak terdengar. Seolah-olah peka gitu gini. Peka, tak terdengar. Ada ulama namanya Hatim Al-Asam. Ini ulama besar. Al-Imam Hatim Al-Asam. Al-Imam Hatim yang peka. Ngapa disebut Imam Hatim yang peka? Jadi ceritanya Bapak Ibu, ada budak Tino ngari Imam Hatim nih, ngari ulama, pengen minta nasihat, minta jalan keluar dari permasalahan hidup dia. Tiba-tiba minta maaf dang di depan Syekh Hatim tadi, buang angin, betina tadi, terkentut. Iya depan ulama, ikan Tino pulo ya hilang rai. Pak mano iko malu dia nya. Malu luar biasa. Kita depan orang ramai malu. Di depan ulama pula. Sehingga berubah tempat turai betina tadi. Berubah. Tak kelemahan. Dan raut muka perempuan ini disadari oleh Imam Hatim.
Sadar Imam Hatim. Maka kemudian Imam Hatim tiap kali ada yang ngajak ngomong ketika itu, yang apa? Yang apa? Cekuat kuat yang ngomong takun peka, tak kedengaran. Baik itu dengar Imam Hatim ngaku peka, alhamdulillah, budak Tino tadi peka. Berarti tak ketahuan. Tak ketahuan. Kenapa ini dilakukan Imam Hatim? Nak nyago perasaan orang. Jadi yang namanya ulama itu Bapak Ibu, jangankan nak buat orang sakit dengan ucapan dia. Ikan ibu, kan salah dia. Betino tadi itu tadi. Tapi beliau bak mano berusaha agar hati orang tu jangan tak lemak dengan dia. Kaki bertemu laju malu, laju peka-pekaan dan tidak main-main. Imam Hatim Al-Asam peka-pekaan ni kan 15 tahun. Laju peka-pekaan tadi. Laju melaju. Tiap kali ada budak Tino itu peka-pekaan pula. Kayak dia malu. Budak Tino telah meninggal, baru ndak lagi peka tadi. Luar biasa. Nak nyago perasaan orang. Maka dijuluki semenjak itu Imam Hatim Al-Asam. Imam Hatim yang peka. Ustaz Yudi waktu nak lahiran anaknya yang ketiga ngomong dia aku penaruh anak jantan aku namanya Hatim Al-Asam. Anak jantan yang ketiga itu Hatim Al-Asam. Bertanya bini Ustaz Yudi tadi, yang apa Hatim Al-Asam tu? Hatim yang peka. Oh tak maju coba peka. Akhirnya berembuk-rembuk tak akor namanya. Lajurung Hatim Al-Asam tadi. Ya, Ustaz Yudi tapi yang ambil berkah dari nama itu. Disebut juga Bapak Ibu balik ke bulan Rajab tadi, Rajab Al-Asam. Di bulan ini tak terdengar orang bebala, tak terdengar dentingan pedang. Kenapa? Karena bulan ini bahkan jauh sebelum baginda Nabi SAW diutus oleh Allah telah menjadi bulan yang dihormati oleh orang-orang Arab saat itu. Bulan haram. Nah, bakal kita kena lagi nak perang-perang model itu tuh. Maka uji Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab beliau Tafsir Mafatihul Ghaib, cara kita memaknai bulan haram, makainya apa lah? Cara maknai bulan haram. Maka di bulan-bulan ini annal maksiyata fiha asyaddu iqaban. Maksiat yang dilakukan di bulan Rajab ini Bapak Ibu dilipat gandakan oleh Allah dosanya. Maka hati-hati nak berjaga. Bulan haram itu bulan berpantang, bulan berjaga. Dan sebaliknya watta'atu fiha, amal ketaatan dilakukan di dalamnya aktaru thawaban, pahalanya lebih besar dibandingkan amal yang dilakukan di bulan-bulan yang lain. Haram. Selain bulan haram kita kenal ada istilah tanah haram. Mekah dengan Madinah. Nilai ibadah di kota suci Mekah lain dengan nilai ibadah di Mekah, di Tanjung Batu. Salat di Masjidil Haram 100.000 kali lipat. Bahkan kata Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti bukan cuma sholat, segala bentuk kebaikan yang dilakukan di tanah haram 100.000 kali lipat. Kenapa? Haram, ini tanah mulia. Cuma hati-hati. Sebaliknya, maksiat yang dilakukan di tanah haram kata Sayyidina Abdullah bin Abbas sepupu Rasulullah juga dilipat gandakan oleh Allah. Maksiat di tanah haram. Ini tanah haram, tanah mulia, tanah berpantang. Isa jam berapa? 3. Tanah untuk berpantang. Tanah haram. Ada lagi istilah haram nih, pakaian ihram. Pakaian ihram. Orang haji, orang umrah. Kalau lama kayak pakaian ihram Bapak Ibu ada pantangan. Ada pantangan. Hal-hal yang sebelumnya dihalalkan oleh syariat, baik itu masuk dalam keadaan ihram jadi haram. Motong kuku tak boleh, motong rambut tak boleh. Padahal sebelumnya itu pekerjaan halal. Selain ihram ada apa lagi? Takbiratul ihram dalam sholat. Baik itu kita mengangkat takbir, masuk ke dalam takbiratul ihram itu, maka perkara yang sebelumnya dihalalkan jadi haram. Ngomong tak jadi lagi, makan tak jadi lagi, haram. Nah, baik itulah kita masuk ke tanah ke bulan haram nih. Hati-hati nak berjaga. Bebala stop bulan haram. Yang bebala bayanlah. Nak puasa berkokotan, bayan. Cak udah kecil. Iya. Lagi tak berteguran, semasjid tak berteguran.
Adik-beradik tak berteguran, rejo-rejo. Kalau mati ngantuk. Tak naruh mati ngantuk. Nah, jadi bulan haram. Ya. Itu kemuliaan bulan Rajab. Kemudian Bapak Ibu rahimakumullah, Rajab ini disebut juga Rajab Syahrullah. Rajab tu kata Nabi bulannya Allah. Wa Sya'ban syahri. Sya'ban bulanku. Wa Ramadan syahru ummati. Dan Ramadan bulan umatku. Jadi Rajab bulannya Allah, Sya'ban bulannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ramadan bulannya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka disebutkan dalam kitab Kanzun Najah wa qala ulama Rajab syahrul istighfar. Maka Rajab itu bulannya untuk istighfar. Ini bulannya Allah. Bulannya Allah. Dan karena Sya'ban bulan solawat, di bulan Sya'ban diperintahkan banyak solawat. Kenapa bulan Sya'ban jadi bulan solawat? Karena turun perintah Allah, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Perintah bersolawat itu turunnya di bulan Sya'ban. Maka Sya'ban menjadi bulannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rajab syahrullah. Bulannya Allah. Apalah disambungkan dengan Allah tu mulia. Berumah bahasa Arabnya baitun. Tapi kalau disambungkan dengan Allah baitullah. Jadi mulia. Rajab ni bulan, tapi disambungkan dengan Allah syahrullah, maka mulia. Bulan mulia. Bulan Rajab. Maka diingatkan oleh ulama fajtahidu, maka bersungguh-sungguhlah, bebenaran, berejo-rejo, kerahkan segala kemampuan di bulan Rajab ini. Fa innahu musimut tijarah, karena ini musim berdagang. Musim berdagang Bapak Ibu. Kenapa dikatakan musim berdagang? Faman kana minat tujar, barang siapa dia termasuk berdagang, apa pedagang, nah dibikin banyak pedagang. Yang pedagang. Nah, kata ulama, fahadhil mawasim. Nah, itulah musim berdagang. Berdagang untuk akhirat. Nyari keuntungan. Nah, kita kan apa gawe dunia itu bersejar untung ikan. Nah, coba kali ini bersejar gawe akhirat. Ikan di bulan nak bebenaran. Maka kata ulama, fajtahidu, bersungguh-sungguhlah. Kerahkan segala kemampuan. Jangan samakan bulan Rajab ini dengan bulan lainnya. Harus lain ibadah kita, harus ada peningkatan Bapak Ibu. Maka kata ulama, Rajab syahruz zar'i. Bulan Rajab ini bulan bertanam. Rajab bulan bertanam. Wa Sya'ban syahrus saqi. Dan Sya'ban itu bulan nyiram. Wa Ramadan syahrul hasadi. Dan Ramadan bulan panen. Ini perkataan Al-Imam Dhunnun Al-Misri yang dikutip oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Al-Ghunyah. Rajab itu bulan bertanam, Sya'ban bulan nyiram, Ramadan bulan panen. Wa kullun yahsudu ma zara'a. Dan setiap orang itu bakal memanen apa yang dia tanam. Mentak bertanam, tanam nak dipanen. Bulan panen tuh bulan apa? Tadi Ramadan. Jadi uji kata ulama, pengen banyak perolehan. Terbenar kita kan di bulan Ramadan, ibadah terbenar, disiplin, banyak perolehan. Kuncinya itu di Rajab. Maka mulai berdoa itu dari bulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. 3 bulan itu bersambung. Orang yang tidak memuliakan bulan Rajab, yang tak bersungguh-sungguh ibadah di bulan Rajab, tak naruh loka di bulan Ramadan itu benar. Dah jika mau aku nak berobacan, nak tobat, nak bebenaran nian, cuma kaki nunggu puasa. Enggak maco yo. Lewat pulau. Puasa tu lah lewat pulau. Tu lah rayo lom lah. Tadi nak tarawih aku tiap malam. Al-Quran nak berapa kali khotam, mayang duhado nak tinggal. Tapi di bulan Rajab biasa-biasa we, dengar maconyo. Mana bebenar itu dari bulan Rajab. Rajab ni kunci. Kunci. Maka perhatikan. Wa man dayya'az zara'ah, barang siapa yang telah menyia-nyiakan tanamannya.
menyia-nyiakan waktu bertanam, nadima yauma hasadi. Dia pasti menyesal di saat panen. Nyesal. Maka man pengen kayak Ramadan kayak banyak perolehan, kuncinya di Rajab. Maka doa kita tuh, Allahumma barik lana fi Rajab. Oh ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab. Perbaso berkah tuh Bapak Ibu, makna al-barakah. Apa itu makna berkah? Al-barakah ziyadatul khair. Berkah itu bertambahnya kebaikan. Nah, lihat kebaikan kita di bulan Rajab nih bertambah, aku malah mau tuh lah. Nah, itu berkah. Itu kita minta, ya Allah berkahi kami. Artinya ya Allah banyak perolehan di bulan Rajab nih. Maka harus punya target. Nah, terutama target tadi apa? Ini bulan istighfar. Banyak minta ampun. Sebelum masuk Ramadan tuh bebersih kita gini. Bebersihnya itu di mana? Di bulan Rajab. Maka tadi zikir-zikir kita tadi, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Pagi petang baca sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, itu istighfar kalau. Dan jangan anggap remeh dosa Bapak Ibu. Aku malam kini nak ngajarkan kita agar suuzon, prasangka buruk, tapi suuzon dengan diri seorang. Jangan dengan orang berdosa. Orang mati pergi, terserah dia. Jangan suuzon, jangan prasangka buruk dengan orang, urusi seorang-seorang. Nah, tapi suuzon dengan diri seorang itu perbuatan terpuji. Jadi baginda Nabi SAW suatu hari lagi duduk-duduk dengan sahabat, ada orang yang datang menghadap Nabi. Dia bercerita, ya Rasul, aku ikut ni bak itu. Nyeritakan masalah hidup dia. Bak mana jadi aku ikut ni, minta solusi, minta jalan keluar dari baginda SAW. Apa dijawab oleh baginda Nabi? Kau tuh banyak-banyak istighfar, banyak-banyak minta ampun. Pergi budak itu. Datang pula sahabat yang lain. Sama. Nyeritakan permasalahan hidup dia. Bak mana aku ikut buntu. Pencarian ni kau macet galau. Ngeluhkan pencarian saro. Uji Nabi ngapa? Banyak-banyak istighfar. Pergi yang ikut. Datang pula yang lain. Ngadu ke anak. Bak mana naruh anak ikut. Nak meningkan kepala galau. Rupak pening oleh anak. Uji Nabi ngapa? Banyak-banyak istighfar. Alhasil hari itu Bapak Ibu, banyak yang datang mengadu kepada Nabi SAW dengan membawa permasalahan hidup masing-masing, tapi herannya ubatnya sama gak loh. Ubat dari permasalahan yang bermacam-macam tadi, ubatnya sama. Istighfar. Minta ampun dengan Allah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang kebetulan ada di samping Nabi saat itu heran. Wahai Rasul, kenapa penyakitnya lain-lain, ubatnya sama, istighfar. Nabi SAW kemudian membacakan surah Nuh ayat 10-11. Faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Uji Nabi, istaghfiru rabbakum, minta ampunlah kepada Tuhan kalian, fa innahu kana ghaffara, karena sesungguhnya Allah Maha Pengampun. Yursilis samaa alaikum midrara. Kalau kamu lah minta ampun, yursilis samaa alaikum, Allah akan menurunkan untuk kalian hujan dari langit midrara, hujan yang lebat. Kata ulama, tafsiran hujan lebat itu rezeki. Tafsiran hujan lebat itu rezeki. Bisa juga dimaknai jalan keluar dari permasalahan hidup kita. Jadi Allah memberikan kunci di surah Nuh itu. Kalau pengen jalan keluar, rezeki banyak, istighfar. Dan baginda Nabi SAW sekaligus mengajarkan kepada kita, galak-galak merenung. Siapa tahu penyebab buntu terus, penyebab hari-hari rupak, pening kepala, masalah tak sudah-sudah, siapa tahu oleh dosa. Siapa tahu oleh dosa. Itu jika suuzon dengan diri seorang. Dan ini sejalan dengan hadis baginda Nabi SAW, man lazimal istighfar. Barang siapa membiasakan dirinya untuk istighfar, maka ja'alallahu lahu min kulli hammin farajah. Maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan kepada orang tadi dari setiap kegundahan dia farajah. Allah akan jauhkan kesusahan itu. Wa min kulli dhikin makhrajah. Kalau dia punya kesusahan, akan Allah beri jalan keluar. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, dan Allah bakal beri dia rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka.
solusi atas permasalahan hidup kita, istighfar. Maka dalam kitab Kanzun Najah, yang pengen berubat ikola bulannya. Yang pengen berubat, yang pengen minta ampun dengan Allah, ikola bulannya. Yang kepengen rezekinya dilancarkan oleh Allah, ikola bulannya. Maka coba mulai malam ini Bapak Ibu kita pasang niat masing-masing kita. Ya Allah, pokoknya tak keluar aku dari bulan Rajab kecuali masalah habis galau. Rezeki lancar, kok kayak gini ngadui puasa tuh lemak, duit megang, badan sehat, kalau lemak kamu nak ngadui puasa, iko kan belum lah kadang puasa, bola nak puasa, can kau nak raya dang buntu iko, no, jadi timbulnya ndolah ragap nak puasa tadi, terkenang buntu tadi, apan buntu iko kalau gawe tak lemak, teko di masjid lesu, temonong-monong, buntu. Maka minta kepada Allah, inilah bulannya Bapak Ibu. Tagih janji Allah ini. Azan ya? Belum? Maka kata Nabi SAW, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahat. Allah tuh dalam hari-hari kalian itu, sepanjang tahun itu punya nafahat. Nafahat itu pemberian dari Allah, pemberian khusus. Pecah apa Bakari kira-kira? Bonus apa? Yang apa bahasa Bakari? Kira-kira diskon. Kita Bakari, Bapak Ibu kan kalau ada misalnya dan ulang tahun misalnya perusahaan atau yang apa ada diskon kayak gitu. Nah kita tunggu-tunggu yang baik itu tuh. Diskon baik itu. Nah kata Nabi SAW, Allah tuh punya diskon-diskon model itu dalam hari-hari yang disediakan oleh Allah dalam satu tahun ini. Nah maka ala fata'arradu laha, adang oleh kamu. Nafahat itu, diskon-diskon tuh adang, jangan cuek. Ladinya oleh Allah, kena malam kini bertemu Rajab. Nak Rajab ikoni nafahat diskon dari Allah. Pemberian voucher dari Allah. Manfaatkan, jangan cuek. Iko masuk Rajab cak biasa baik. Ya uji kita ke Rajab, iya engkau ngapa? Biasa baik. Adang ikoni pemberian dari Allah. Kepengen, naruh kepengen Bapak Ibu hidup ini. Aku kepengen Allah takkan ada, nak baik-baikon lah. Takkan ada, aku ikon ngapa lah orang ikon ni lemah lah hidupnya. Padahal Tuhan sama. Tuhan sama. Tuhan sama. Mayang juga. Ngapa lah Pak lain? Kita kadang tak galak. Bertemu yang baik ini kita cuek baik. Azan ya? Azan, sudah ngebang dulu. Sudah ngebang, kita lanjutkan Tegal, kita tutup doa habis itu sholat Isya. Azan. Masalah apa istighfar tadi? Maka dihajar nian. Nah, kertas yang kami bagikan tadi jangan lepas di bulan Rajab ini. Jangan lepas. Dan juga hati-hati itu, jangan terkapar-kapar. Di situ ada asma Allah. Kertas-kertas itu muliakan. Jangan sampai terkapar. Di situ ada zikir-zikir, ada nama baginda Nabi SAW, ada namanya Allah. Jangan lepas itu selama di bulan Rajab. Selain yang pertama tadi yang biasa dibaca oleh Sayyidina Ali di malam 1 Rajab, itu yang lain itu amalkan setiap 5 waktu. Setiap sudah mayang 5 waktu, itu langsung baca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Bahkan di Masjid Darul Muttaqin misalnya di Pasar Kuto di Palembang itu, imam kalau sudah salam kanan kiri, belum wirid yang lain, baca Rabbighfirli warhamni langsung 70 kali. Nandokan ikan di bulan Rajab. Bagus kalau nak dibaca di situ. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya 70 kali. Dan afdolnya di dalam kitab Kanzun Najah sambil ngangkat tangan menghadap kiblat itu lebih afdol. Baca Sayyidul Istighfar yang Allahumma anta rabbi tadi paling tidak 3 kali pagi 3 kali petang di bulan Rajab ini. Itu istighfar yang luar biasa. Disebut Sayyidul Istighfar, induknya istighfar. Sayyidul Istighfar. Bahkan kita mestinya hafal Sayyidul Istighfar ini. Buat bila perlu, tulisan besar-besar, letakkan di rumah itu. Jadi hari-hari terlihat leman dibaca tuh, lama-lama hafal. Ini luar biasa Sayyidul Istighfar ini.
Kata Nabi SAW, siapa maco 3 kali pagi, maka seandainya dia mati di hari itu, maka mati dalam keadaan membawa iman. Siapa maconya petang, dia malamnya mati, maka dia mati dalam keadaan membawa iman. Ini termasuk zikir yang tak pernah ditinggalkan oleh Nabi SAW pagi petang. Bukan baru di bulan Rajab, sepanjang usia beliau. Sayyidul Istighfar. Termasuk juga tadi ada tasbih. Subhanallahil hayyil qayyum. Baca tiap malam, mulai malam ke ni. 100 kali tiap malam. Tak pula lama. Kuncinya tu kemauan sebenarnya. Kuncinya kemauan yang kuat. Kegiatan malam 11 berubah tasbihnya. Kena itulah aku buat. Subhanallahil ahadis samad. Subhanallahil ahadis samad. Kegiatan pas malam 21 sampai akhir Rajab. Subhanallahir rauf. Subhanallahir rauf. Subhanallahir rauf. Termasuk di situ ada amalan Bapak Ibu dibaca di Jumat terakhir kayak bulan Rajab. Belum Mbak Kari. Jumat terakhir yang dibawa kali. Ketika khatib sedang berkhutbah, maca 35 kali Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Ketika khatib sedang berkhutbah, baca Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah 35 kali. Apa faedahnya? Insyaallah rezeki di tahun itu lancar, tak putus. Imam, bagaimana kan jadi khatib? Bagaimana cara macanya? Kata ulama cukup diniatkan untuk membaca kalau khatib. Kalau khatib. Termasuk malam keni Bapak Ibu. Yang pengen ngamalkan, tapi ini bukan dari hadis, ini amalan Kiai Lamo. Ini keistimewaan malam 1 Rajab. Ini amalan Kiai Lamo, ini termasuk Kiai Bahri ngamalkan. Amalan anti buntu. Galak kalau itu. Tanya. Galak kalau. Insyaallah ngamalkan yang itu, duit dikelepe berisi terus. Balik iko buka Al-Quran surah Shad ayat 54. Surah Shad ayat 54. Tulis di kertas, inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Artinya sungguh inilah benar-benar rezeki dari kami, kata Allah, yang tak pernah putus. Quran surah Shad ayat 54. Tulis di kertas, malam keni tulis. Tulis, masukkan di kelepe. Nah, serius. Amalan Kiai Lamo. Cuma tak usah bertanya, can hadisnya mana? No. Kena amalan Kiai Lamo. Nah, ngamalkan ada dok. Men kamu rasa percaya? Hailah jauh. Ini banyak sudah dibuktikan oleh ulama. Ini termasuk faedah yang mujarrab. Termasuk sultanul ulama, pimpinan para ulama di zaman ini, Al-Habib Salim Asy-Syatiri, beliau rutin ngamalkan ini. Tiap malam 1 Rajab buat ini. Judulnya amalan apa? Amalan nanti buntu. Quran surah Shad ayat 54. Jadi banyak istighfar Bapak Ibu. Kesimpulannya, bertekad ya Allah nak beres di bulan Rajab. Urusan dengan Allah nak beres, urusan dengan makhluk nak beres, naruh keinginan. Jadi kok naruh gerak hidup ini. Jangan Pak begoyor. Yang baik kan tak maju-maju, lah begoyor itu. Nak naruh tekad. Kita ikut nih Bapak Ibu punya Allah. Tuhan yang ngerotkan haji kasir, Tuhan kita juga. Tuhan yang ngenyok duit haji kasir. Banyak duit haji kasir. Sesuai namanya, kathir banyak. Tuhan haji kasir nggak sama Tuhan beki, mang beki. Sama. Tuhan kita kalau nih sama. Tinggal kita manfaatkan ini. Dan tadilah dinyo oleh Allah nafahat. Ini termasuk nafahat. Bulan Rajab ini nafahat, manfaat kelah. Manfaat kelah. Baik, yang berikutnya selain banyak istighfar, di bulan Rajab ini banyak puasa. Nah, di situ kami buat lafaz niatnya, puasa. Banyak puasa di bulan Rajab. Kata Nabi SAW, afdalus siyam ba'da Ramadan syahrullahil muharram. Paling afdalnya puasa setelah puasa di bulan suci Ramadan, syahrullah, puasa di bulannya Allah. Dan termasuk bulannya Allah itu bulan Rajab. Banyak-banyak puasa. Bak mana cana aku nak puasa sebulan penuh, lajulah mengalak. Cuma paling tidak tak pacak sebulan penuh Bapak Ibu, puasalah di hari-hari yang memang diajarkan puasa. Hari Senin, Kamis, ngambil tanggal 13, 14, 15, Ayyamul Bid, puasa.
Puasa di bulan Rajab, terutama ibu-ibu yang naruh utang puasa, kesempatan bayar di bulan Rajab. Bayar di bulan Rajab. Cukup diniatkan puasa qadha. Niat aku puasa qadha, bayar utang puasa, bayar utang Ramadan, maka Rajab otomatis dapat. Nak pakam lagi nian, pecikan hari Senin, hari Kamis. Jadi puasa yang wajib terbayar, puasa bulan Rajab oleh, puasa hari Senin Kamis oleh. Itu namanya puasa paket hemat. Niatnya cukup diniatkan puasa Ramadan tadi. Niat puasa qadha cukup. Ketika diniatkan yang wajib, maka yang sunnah-sunnah temilu sudah. Temilu. Dan puasa sunnah ini Bapak Ibu boleh niatnya setelah fajar. Barangkali ada Bapak Ibu nak puasa, malam puasa loh, pengen puasa. Toto pas pagi jam 7, kalau mak puasa hari kini sayang lah. Tompa nak puasa. Boleh niat setelah subuh, kalau puasa sunnah boleh. Puasa sunnah boleh niat, cuma dengan syarat. Dari subuh tadi belum melakukan perkara yang membatalkan puasa. Kayak gila makan kenyang. Mak jam 6 makan nasi goreng, pempek tepung, bedeu-deu kekenyangan. Apa jam 7 pengen puasa, takor gawe. Sahur kesiangan namanya. Kalau belum melakukan perkara yang membatalkan puasa, silakan puasa. Tapi berarti mana puasa qadha tak baca, karena qadha puasa wajib. Jadi perbanyak puasa sunnah, perbanyak istighfar, perbanyak puasa sunnah di bulan Rajab ini. Barangkali itulah yang ingin kami sampaikan. Jadilah mudah-mudahan bermanfaat. Nah terakhir belum kusampaikan tadi, keutamaan malam keni Bapak Ibu, malam 1 Rajab. Malam 1 Rajab. Kata baginda Nabi SAW, sebagaimana diriwayatkan dari sahabat Nabi yang bernama Sayyidina Abu Umamah. Sayyidina Abu Umamah radhiyallahu an. Dan riwayat ini juga dikutip makna ini juga dikutip oleh Al-Imam Syafi'i di dalam kitab Ada 5 malam yang doa seorang hamba tak bakal ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala di malam itu. Malam pertama malam 1 Rajab. Malam keni malam mustajab doa. Maka pastikan malam ini Allah memandang kita dalam keadaan yang Allah ridho kepada kita. Kita malam keni tak melakukan perkara yang dimurkai oleh Allah. Malam kini Allah tengah memandang hamba-hambanya dengan nasrah, pandangan khusus. Maka pastikan ketika kita dipandang oleh Allah, kita sedang melakukan ketaatan kepada Allah. Nah termasuk alhamdulillah, malam kini kita termasuk menghidupkan malam 1 Rajab ini. Menghidupkan malam 1 Rajab dengan ibadah. Minimal, menghidupkan malam 1 Rajab itu dengan ibadah Bapak Ibu, kata guru kami, minimal nian, minimal sekali kata guru kami, dengan menghidupkan waktu antara maghrib dengan isya. Nah alhamdulillah. Nak lebih pakam lagi dengan apa? Menghidupkan malam itu dengan sholat isya berjamaah, subuh berjamaah. Jangan sampai subuh kita berjamaah. Karena kata Nabi SAW, siapa yang mayang isya berjamaah, bagaikan dia ibadah setengah malam. Tapi siapa yang sholat subuh berjamaah, isya berjamaah, subuh berjamaah, bagaikan dia ibadah sepanjang malam. Hidupkan malam ini. Malam ini mustajab doa. Cuma kita kadang cuek. Ini malam 1 Rajab. Jadi malam keni nak tahun baru, mati pergilah. Kami malam 1 Rajab malam keni. Yang tertuju nak makar jagung, nak makar payu berejo-rejo, Rajab. Malam 1 Rajab. Berejo-rejo. Nyari gawe lain bae. Udah temen aku tak masuk, nak makan jagung tengah dalu. Tak masuk menaku, ku perut kok. Nak makan pek panggang tengah dalu. Tengah dalu tuh nasi minyak ada paraknya. Nak jagung. Nyari malam lain bae. Ikut begadang mulai trompet. Nur trompet. Itulah rame di Simpang 4 itu. Sudah, biarlah. Orang biarlah dengan gawenya. Kita sayang ikut malam 1 Rajab. Sayang. Wa may yu'azzim sya'airallah, kata Allah dalam Al-Qur'an, fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa menghidupkan syiarnya Allah, hari-harinya Allah. Nah, termasuk malam 1 Rajab ini hari-harinya Allah. Siapa menghidupkan malam ikon, perhatian dengan malam ikon, dunia nak kita rusak dengan maksiat, fa innaha min taqwal qulub. Itu berasal dari hati yang bertakwa. Jaminan dari Allah. Segala sesuatu itu Bapak Ibu ada dimensi zahir, ada dimensi batin. Begitupun dengan takwa. Takwa itu ada zahir, ada batin. Nah ikon nih, orang yang malam kening hidupkan 1 Rajab, ikon nih fa innaha min taqwal qulub, jaminan dari Allah. Orang yang bertakwa dari hatinya nih kan.
Maka kami husnuzon yang datang malam kini orang yang benar-benar bertakwa dari hati nian. Tak akan digerakkan oleh Allah untuk menghidupkan malam semacam ini kecuali orang yang bertakwa dari hatinya. Fa innaha min taqwal qulub, jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Barangkali itu baik hidupkan malam ini dengan ibadah, malam berikutnya malam nisfu Sya'ban, malam Idul Fitri, Idul Adha, malam Jumat. Itu malam yang doa tak bakal ditolak oleh Allah. Kaki insyaallah kita bahas dalam lain kesempatan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan banyak kebaikan untuk kita di malam hari ini. Tidaklah kita keluar dari bulan Rajab ini kecuali naruh masalah diselesaikan oleh Allah, yang punya hutang-hutangnya dilunaskan oleh Allah, yang punya hajat-hajatnya dikabul oleh Allah, yang naruh penyakit waras sehat insyaallah, yang punya hajat dunia akhirat seluruhnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita minta kepada Allah, ya Allah, minta panjang umur dalam taat, dalam sehat, dalam afiat, duit banyak. Kita minta panjang umur nak bertemu dengan bulan suci Ramadan tahun depan lagi insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup Bapak Ibu dengan doa, habis itu kita langsung salat Isya berjamaah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nastaghfirullah min jami'is sayyi'at. Tubna ila Allah min adh-dhunubi wa min al-'uyubi wat tabi'at. Tubna ila Allah min al-kalami wal harakati was sakanat. Nastaghfirullah al-'azim 'adada jami'il khatarat fi kulli khatratin 'adada al-ashya' ma'al مضاعفات لنا وللأحباب وأهل الدين ماضيهم وآت لما علمنا أو جهلنا ولجميع الغفلات ولحرام أو ندب أو مباح ومكروه وواجبات ولكل ما يعلمه الله ماضيات أو مقبلات نستغفر الله العظيم للمؤمنين والمؤمنات يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمات يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمات يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمات يا حافظ احفظنا وثبتنا مع أهل الثبات واغفر لنا ما تعلم وهب لنا كل العباد يا الله بدل ذنوبنا حسنات حتى التبعات يا الله سمعنا وأطعنا فاهدنا للصالحات وآتنا يا ربنا في ذه والأخرى حسنات واعطنا حسن اليقين مع كمال العافيات دائم وأصلح ما فسد وارفع لكل المذيات منك الهداية والعناية والنعائم سابغات وما تشاءه كان فانظر بالعيون الراحمات ومن إلهي بالقبول لأعمالنا والدعوات ندخل مع طه وآله في الصفوف الأولات معهم وفيهم دائما في الدار ذي والآخرات واغفر لناظمها وللقارين هم والقاريات ومن سمعها أو نشرها وكاتبين وكاتبات وارحم ووفق أمة أحمد واهدي وأصلح للنيات عليه صلى الله عليه وسلم عد ذر الكائنات وآله وكل الأنبياء والصالحين والصالحات في كل لحظة أبدا على عدد اللحظات والحمد لله كما يحب عد النعمات عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.